Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'an wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin hadirat jamaah tarawih yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, sekaligus jamaah peringatan Nuzul Quran yang kami muliakan dan kami banggakan. Pada malam yang berbahagia ini, tepatan pada tanggal 17 Ramadan, tiada lain kata yang pantas kita kembali ucapkan kecuali kata Alhamdulillah, nasaba engkana Puang Allah Ta'ala pannennungengngi apatiroanna, pannennungengngi hidayana, pannennungengngi teppe iya engkae ri lalenna atitta, natopada engkaki pemeng maddeppungeng, de' lain akkatta sangadinna untuk tuntu'i riona nennia pammasena Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia passalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkae riutus ri lebo'na iye tanae, tiwi obor, yarega tiwi cahaya, baik cahaya yang terpancar dari agama Islam itu sendiri, demikian pula cahaya yang terpancar dari Al-Quran yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan cahaya ini, saba' nipilih pallaicengngi kega jae, kega deceng. Narekko cahayanami matanna essoe ripake, ekko essomi bawang yulle mitai. Tapi narekko cahayana Muhammad, tajanna Muhammad, cahaya Al-Quran yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad, insya Allah namoni mapettang yulle pallaiseng makkeda, iye sandalakku, iye tania sandalakku, iye anukku, iye tania anukku, iye waramparakku, iye tania waramparakku. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, berbicara mengenai 17 Ramadan, kita teringat peristiwa yang pernah dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab engka tu dua tanggala simata sipatu riengngerang idi, khususnya umat Islam yang beriman. Pertama, iyanaritu tanggal 17 Ramadan, magai merupakan peletakan pertama agama Islam. Yang kedua, tanggal 27 Rajab merupakan penegakkan tiang agama engkana Nabitta ritampai untuk tarima riasengnge sempajang. Jadi, sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala yang engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, malam ini adalah malam 17 Ramadan, wenni aturungenna Akorangnge. Pertama, Al-Quran diturunkan di sebuah gua yang bernama Gua Hira yang terletak di sebuah gunung yang bernama Jabal Nur. Okkoniro natarima Nabitta ritellae Akorang. Ini merupakan tanda kesyukuran kita berkat adanya Al-Quran yang dibawa oleh Nabi. Sebab magai, sebelum diturunkan Al-Quran, kalau kita kembali membaca sejarah, narekko nrewe'ki baca-baca sejarah, bagaimana keadaan manusia pada waktu itu? Sangat-sangat memprihatinkan. Ri wettunna riakka pangulutta Nabi Isa menre ri langi'e, maka sedikit demi sedikit manusia kembali ke jalan yang sesat. Terbukti 500 tahun kemudian, manusia sudah mulai menyembah selain kepada Allah. Gangkanna biasa yengkalinga makkada Ka'bah pada waktu itu riaccenneriwi kurang lebih 360 berhala. Iyanaro nasompa rupa tauwe. Krisis iman luar biasa. Krisis akhlak. Yang kaya menindas yang miskin, yang kuat menganiaya yang lemah. Gangkanna iya nasengnge tomatoae makkada sianre bale tauwe. Lebih malemma iunu tauwe daripada olokoloe pada waktu itu. Terjadilah yang namanya hukum rimba. Nigi-nigi mawatang, iya siro berkuasa. De' nulle pallaingngi tauwe. Mana yang baik, mana yang benar, mana yang patut disembah, mana yang tidak patut disembah. Iyanaro dikenal dengan zaman jahiliyah, yaitu zaman kebodohan. Iyana nassabari Nabitta akibat karena kejahiliaan merajalela, krisis merajalela, krisis iman, krisis akhlak, krisis moral, nassabari Nabitta joppai mello petunjuk ri Puang Allah Ta'ala, massino-sino ri seje goa ennangnge sampai makkada Gua Hira. Persis tanggal 17 Ramadan, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ripolei ri pangulutta malaikat Jibril, tiwirengngi akorang sekaligus merupakan tanda rilantikna Nabitta mencaji suro untuk tampai rupa tauwe nrewe ri laleng naporio Puang Allah Ta'ala. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Jadi okko toniro malam pertama aturungenna akorangnge turungi Lailatul Qadar. Jadi betapa bahagianya bennengnge iyaro Lailatul Qadar turungi wennie. Pa iyaro yasengnge Lailatul Qadar maddupa-rupa pendapatna tauwe. Yang penting ero Lailatul Qadar turung itu ilalenna uleng Ramadan. Engka makkada tanggala 17, engka makkada tanggala 21, 23, ataukah malam-malam ganjil. Tapi de' tona mattentu. Jadi berbahagialah tau engkae mattarawe mappamula malam pertama lettu iya wennie. Manessani makkada naturungi Lailatul Qadar. Sukkuru ladde'ki narekko iya wennie turung, Pak. Wah, subhanallah, ini jamaah. Semakin lama semakin banyak. De'na pada jamaahna masigi'na tauwe. Semakin lama semakin maju. Aga maju, maju manenni bare' lo yolo, seddi meni. Ala uko pelettu toi siji. Tapi ini masya Allah. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi coba ni gare bayangkangngi bennengnge de' igaga akorangnge. Seandainya Allah tidak menurunkan Al-Quran, bagaimana nasib kita manusia? Aga na kira-kira kajajiang idi rupa tauwe? De' dissengngi pallaisengngi. Kega indo'ta, kega anak daratta. Benena tauwe, beneta to, wedding tokki sisele-sele. Wih, luar biasa. Sussa pada sussa bennengnge de'gaga akorang. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Puang Allah Ta'ala napanurungi akorangnge, iyaro akorangnge sebagai pedoman. sebagai petunjuk, buku petunjuk. Pamagai Puang Allah Ta'ala tu pancajiki, napahang, naisseng Puang Allah Ta'ala makkada aga sikenna sibawa rupa tauwe. Iyanaro napanonnorokki Akorang mencaji buku petunjuk. Uppanna engka masalah ilalenna atuo-tuongetta, bukkai buku petunjuk e. Pada lebbani ko melliki motoro, Pak, Bu, ko melliki motoro, engka tu buku petunjuk maccue di. Ekko de nalo merru bukka ya kan, naro mentonang. Ulle kapa businna lo iselle. Ekko makkeda buku petunjuk e, iye motorota bensin tu napake, ekko itaroi solar paja salama. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Jadi narekko engka buku petunjuk, umpamanya melliki motor Suzuki, na buku petunjuk motor Yamaha dipake, kira-kira maga motorota? Nulle muna makessing. Jadi naisseng ladde tu iyaro Cinae, naisseng ladde iyaro aga senna, Jepangnge, iyaro mebbu'e motoro, makkada mappakko tu napparelluang ko motoro Suzuki, mappakko napparelluang narekko motoro Yamaha. Napahang, naisseng, na idi kuae, idi tosi ro Indonesia, pojinna mabongkrak. Bongkrak. Napahang ero aga senna, Jepang makkada, ekko mammotoro kengke kaca spionna tellu jakka, barang bisa manengi monri. Woi, lega maneng tosi. Makkokkoe mani na. Wettunna de'pa na berlaku. Alhamdulillah, siselle-selle anak-anak e melle ai motoro, na gurutta motor tidak gaul, mammelo doang. Ide, nacecce ko melo doang, ina ko melo doang motoro, tai salamaki. Amina motoro tau melo salama, na de na melo naola la salama. Iye nai buku petunjuk. Napahalla de Puang Allah Ta'ala idi keperluan. Jadi ero Akorangnge sesuai dengan kebutuhan manusia. Jadi agi-agi yang perluang, narekko masalah sare lalenna atuo-tuongetta, alhamdulillah, iye nai. Iyena wennie iperingati aturungenna Akorangnge, bara kuammengngi engkaki pada nrewe, engkaki pada yakin memeng makkada narekko engka permasalahan rewekki. Itu salah satu hikmahna iperingati. Pak makkukkui egana tau nabbukuri Akorang. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga naro fungsi aga senna Akorangnge napanonnoi Puang Allah Ta'ala? Yang pertama, untuk menegakkan kalimat tauhid. Natampaiwi rupa tauwe untuk massompa, de'gaga yonroi massompa sangadinna Puang Allah Ta'ala mi bawang. Puang Allah Ta'ala bayonroi massompa. Iyana pertama-tama, gangkanna ayat-ayat yang turun kebanyakan, "Ya ayyuhan nas, ya ayyuhal kafirun." Iya memang pertama, bagaimana manusia kembali. Apa manusia sudah menyembah berhala, 360 berhala naro rampe. Iyana risuroangngi Nabitta, pannassangi tiwirangi Akorang untuk kembali menyembah hanya kepada Allah saja. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, rabbakumul ladzi khalaqakum. Eh, sininna rupa tauwe, pada sompai Puangmu. Puang niga? Puang iya pancajekko tu mennang. Niga ro Puang pancajekki? Iyanaritu Puang lam yalid wa lam yulad. Puang de'ene, Puang yang tidak beranak dan tidak diperanakkan. Puang Allah Ta'ala iya pancajiki, de na memmana, de tona, de na memang, de tona yemmanakkeng. Iyena patut disembah. Patut dionroi sujud, millau tulung hanya kepada Allah saja. Jadi 13 taung Nabitta monro ri Mekka, iyaro bawang menyampaikan kalimat la ilaha illallah, de'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Iyena dekko rejjing, iya ko timue magampang mua ripoada la ilaha illallah. Tapi allalengenna pole ri timue lettu ri atina dekko rejjing. 13 taung Nabitta napallaleng iyaro kalimat la ilaha illallah, mettama ilalenna atinna sahabat. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Gangkanna yakingngi sahabat e. Nayakinkan ilalenna atinna makkada de gaga kajajian narekko tania Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala pancajika, Puang Allah Ta'ala merekka dalle, Puang Allah Ta'ala pajappaka. Iyanaro yang tertanam di dalam hati. Magani kira-kira idi? Nullero kapang, ekko ditai de toma to suju. Suju okko berhalae, de ma. Nullero kapang, de toma to suju okko Puang Aju Marajae, de toma. Tapi biasa keyakinatta melenceng dari apa yang diharapkan, tidak sesuai dengan apa yang kita ucapkan. Syirik, syirik yang terbagi dua, syirik jali, syirik khafi. Ko syirik jali, syirik mannessa-nessa, makkada roko ki ko berhalae, roko ki ko Puang Ajue, tapi iye megangngi biasa syirik khafi. Biasa ki jokka ri dottoro'e. Aga riaseng? Wih, bennengnge de gaga dottoro, mate anakku. Biasa ki umpamanya okko dare'e, bennengnge de gaga pupu, mateni. Berarti keyakinanna pupu mappacommo, pabbura mappajappa. Keyakinan. Padahal iya makessingnge, alhamdulillah, barakka'na engkana muanneng riasengnge pabbura, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala majjappa, majjappa ini jappa. Alhamdulillah, nakarena engkana riaseng pupu, pammasena Puang Allah Ta'ala engkana riasengnge pupu, wih, macommo iye taneng-tanengku. Iyene perlu to ripaccingi. Jadi hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Bagaimana menanamkan keyakinan dari dini? Bagaimana dari anak-anak kita menanamkan kalimat tauhid, appassewangnge ri Puang Allah Ta'ala. Inilah tujuan pertama Al-Quran mengajak manusia menyembah hanya kepada Allah. Yang kedua, Al-Quran bagaimana mengajarkan persaudaraan, persatuan, dan kebersamaan. Natampaiki Al-Qurangnge pekkogi engkaki masseddi-seddi, senantiasa bersama, senantiasa bersatu. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Eh, sininna rupa tauwe, majeppu kipancaji ko tu mennang pole ri seddie orane nennia makkunrai. Naripancaji ko berbangsa-bangsa nennia bersuku-suku, lita'arafu, saling kenal mengenal. Magi na perlu saling kenal mengenal? Agar supaya saling menyayangi, saling mencintai, timbul persatuan. Silakan kamu berwarna putih, silakan kamu berwarna kuning, silakan kamu berwarna hitam. Yang penting kita sama-sama orang beriman. Silakan engkau dari suku Jawa, silakan engkau dari suku Mandar, silakan engkau dari suku Marege, silakan engkau dari suku Sunda, silakan dari suku-suku. Yang penting kita sama-sama orang beriman. Ataukah sama-sama bangsa Indonesia. Iyanaro hikmana na masigitta mega ladde pintunna. Okkoniro hikmah. Makkeda idi pole okko Manorang, tamaki, massiddiki, mangoloki okko Rai. Idi pole okko Maniang, tamaki, mangolo okko tokki Orai. Idi pole Alau, mangolo Orai memenni. Idi pole Orai, angolo Orai tokki. De tu gaga massempajang kapa ko mangolo, mangolo Alau. Ini pokok Mekka ya. Tapi okko to dangangi de gaga. Semuanya menghadap ke barat. Mangolo ko manengi kiblae. Inilah yang diajak, yang diajarkan Al-Quran, bagaimana kita bersatu. Kita nih ko massempajakki pada-pada Al-Quran ribaca. Magani biasa ro, engka tu, aga senna aliran mengajarkan bisa sholat dengan bahasa sendiri, wah, benengi mattoi ro kajajiang. Ero apa tu massempajang ki kulenna masigi. Ko makkedani Malajue. Ko makkedani Ara Allahu Akbar, pura tosi Malajue. Allah Maha Besar. Mattete kue, we rajana Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala maraja. Idi na raja ugi mega ladde. Laing itu bahasana logana senna to Wajo e, to Soppeng e, to Bone. Ko gorani Ogi, Ogi manekki. Ogi na lagi mallelena yang kalinga. Ko kamakkeda to Soppengnge, Puang Allah Ta'ala maraja. Maka itu si, to Bone, Puang Allah Ta'ala maraja. Magani kira-kira. Lain to itu Mangkasae. Karaeng lumpu. Okko Jawae, Allah, gede banget. Wih, rukka pa. Tapi akorangnge, kapan kita mendirikan sholat semuanya berbahasa Al-Quran? Gangkanna masseddi, makkedanna imangnge Allahu Akbar, macce maneng toni Allahu Akbar. Wah, luar biasa ajaran Islam bagaimana mengajarkan kita bersatu pada masseddi-seddiki. Sikenna mato falsafana Ogi e makkeda, rebba sipatokkong, mali siparappe, malilu sipakainge, mainge pinapaja. Oh, semangat baru ajaranna mato akorangnge. Tapi idi dibalik. Rebba sipalewu, mali sitorong-torong, malilu sipakatulu-tulu, katulu-tulu pinapaja. Maka tammatolangi kampong. Apa sisala sibawa nappagurung akorangnge pada engka titi riamalang. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, Al-Quran diturunkan untuk membebaskan manusia dari gaya hidup sekuler. Iyaro akorangnge naparingerangiki makkedae sininna rupa tauwe, engka tu kehidupan setelah kita mati. Ada hidup setelah mati. Engka tu riasengnge ahera ri munri purana lino. Kita harus yakin, pa engka to tu makkeda. Engka naga tu mate nrewe mappau, namacca ko pau suruga ranaka. Biasanya sori munri-munri to, pasti urusui, urusu to tu. Iya biasa kajajiang mega ladde. Jadi orang yang beriman, yang mengaku berpegang kepada Al-Quran, manusia yang beriman, yang menjadikan Al-Quran sebagai petunjuk harus yakin. Salama itu engkai mateppe engkangenna riasengnge esso ri munri daripada tau de. Ekko tau mateppe esso ri munri de gaga roginna. Okko mateppe esso ri munri, minimal okko lino makessing ampewe. Dicattoki okko te makkada makessing ampena. Massempajakki ilaksanakan parentana Puang Allah Ta'ala, dininiri anu harangnge, takko degaga yasengnge suruga, kade mana magaga. Tapi narekko de to massampajang, rianre manengngi anu harangnge, rilului anu hallalae, sisenna engka ranaka, magano, teko lollao. Jadi degaga roginna narekko mateppe moki makkada engka riasengnge esso ri munri. Minimal manyameng atuo-tuongetta ri lino, minimal makessingngi rampe-rampeta ri lino. Pa narekko makkedai akorangnge anu harang naripegau, sussa tu sussa, sussa si sussa-sussana. Iyana napaggurungki akorangnge. Bagaimana kita senantiasa mengadakan persiapan dan persiapan untuk menghadapi yang namanya kehidupan yang lebih abadi, iyanaritu kehidupan akhirat. Jadi hadirin hadirat jamaah Nuzul Quran yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, membebaskan manusia dari kebodohan. Ayat yang pertama langit turun natarima Nabitta, "Iqra, Bacalah, nasuroki mabbaca. Apa yang dibaca? Bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Menurut pendapatna Anre Gurutta makkada, "Iqra, baca apa saja yang ada di depan kita, senantiasa kita baca." Jadi, ero ayat-ayat Puang Allah Ta'ala, engka ayat yang terbaca, engka ayat yang terlihat. Ayat yang terbaca, keno nanya kurang. Ayat yang dibaca dengan penglihatan, seluruh alam beserta isinya, wedding manengngi ribaca. Dengan membaca alam, keimanan bisa bertambah. Ritai langi'e, wih, temmaka loppona, de' maneng lirinna ceddi. Araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Idi maga beccu na masigi ta appa tianna. Pasti madongo mopi ro idi. Taitai matanna essoe, taitai bintangnge, bulangnge, de'gaga paggattunna, de' naddenne. Idi balotta benengnge de'gaga kabalna, de'gaga stanna, paja salama. Maronrong-ronrongngi. Araja kuasanna tattamba teppe. Kita melihat di sekitar kita. Ilalenna na dare'ta, siaga rupanna taneng-taneng. Engka otti, engka pao, engka canini, engka jampu. Perhatikan. Ceddimi tana nonroi cokko. Ceddi tomi bosi nonroi tarima. Sisenna messu buana, maddupa-rupa rasana. Engkani makeccie, engkani macukkae, engkani macenningnge, engkani manis asam asin. Araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Tasseddinna lagi poppao na rikira-kira poppao, pohon mangga. Iyanaro lagi pohon manggae, Masya Allah. Ekko makkudarai, makecciwi. Engka to, to poji to keccie. Pao kecci. Sisenna menre-menre, makecci macenningngi. Sisenna monyi macenning. Ita gere. Pole pikirna de' toga. Dikai okko yawana de' toga ga kasumba. De'ga sapparuarna, dikai de' toga sari manis, magi na wedding macenning. Araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Pokkaluku, maga tanrena kalukue, buana, engka ilaleng wainna, pole pega iro wainna, nako ipeppa iro pokkalukue, de'gaga pipa, menre. Ana ko wedding ko wai ko riaseng. Ade sana tabukka. Araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Menjadi pelajaran manengngi, nasuroki Puang Allah Ta'ala mabbaca. Dibaca si dari segi lain, pohon kelapa, pohon kelapa, engka kaluku biccu, engka to kaluku-kaluku loppo, engka to kaluku lolo, kaluku sitengnga lolo, kaluku macoa. Parupanna. Biasa ki tudang-tudang tappa engka kaluku biccu buang, nagappa uri peddina. Mana katappa buang ni nami biccu mopa, malas ki pelajaran. Ditai ko lanro aleta wi rupa to, engka anana lolo, engka anana, engka anana loppo, engka to sitengnga tau, engka to tau macoa. Temmakkada anana lolo, temmakkada to matoa, temmakkada to lato-lato, narekko meloi mate, mate maneng. Jadi na utikki makkada dina nae ai baru anak-anak jika saya, baru malolo mopa iya, de' topa bajang, oh jangan bilang de' bajang. Semakin canggih makkukue rupa tau, semakin canggih toi Puang Allah Ta'ala marretu nyawa. Ekko biasa riolo makkada si mitta-itta motu malasa penappa mate, makkukue cici dan tauwe. Silolona, mate anu maneng, engkana siloloku si tentu mabbere selleng, mate. Tumpu gajena dikungi. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Jadi enaro, nasuroki Puang Allah Ta'ala mabbaca agar supaya manusia terhindar dari kebodohan. Pa iyatu na mega tau kasina pegau pelanggaran na karena de' napahangi. Na de' napahangi, de' to nalo magguru, makuttu topi makkutana. Iyena biasa. Napagguruki akorang. Jadi luar biasa tongengngi Akorangnge. Napakessingiwi ni teppe'e, napakessingini assisompungeng lolota. Napakessingi toni teppe'ta. Ekko mappakkuni luar biasa. Mateppe'ni tauwe, matanre toni paddissengenna, gangkanna siama-ama wedding toni masseddi, manyameng kampongnge, de'gaga persoalan. Mappammula riase matanre paddissengenna, matanre to teppe'na, lettu riawa matanre paddissengenna, matanre to teppe'na, manyameng nyawa ilalenna kampongnge. Seddi carita, paddare, anre teppe'na. Paddare e mabbalu dare i. Engka to mangelli dare, pa iya pasti najaji, engka pengelli ko engka to pabbalu. Iyaro seddi mabbalu dare i. Nellini sibe, purana nelli. Joppani naumai dare'na. Mabbengkung, mabbengkung, mecca'i bengkungnge. Makkeda indo, "Apa tu mecca, Pak, na?" Paressa gere. Masya Allah, ulaweng. Ulaweng. Nakko ulaweng tu mita ulaweng. Aja na makkeda pappada, pappada ulu e loppona, pappada na lagi. Tappa lala matanna. Coba bayangkan. Weh, sogi ni tu mak bapakna, sogi ni. Kamu iya ulaweng pada ulu loppona. Padaina lagi kessi, namatengi tauwe, lokka ko bombana po, tama ko yawana tanae, mate. Padahal ulaweng pappada mi kessi engka wita natiwi biasa natiwi sahabat e. Oke, ulaweng bombana ye. Pappada mi kessi-kessi, siaga linna ye. Alhamdulillah. Masuli-suli. Padahal cedde barang. Apalagi narekko pada ulu loppona, Masya Allah. Sogi ni. Makkeda bapakna, "Emma'na, pakessingi parengerangi. Tania tu, tania tu ulaweng yelli, dare yelli." Palisui punnana ulawenna, punnana nallupai malai. Lokkai parewa ko pabbalu dare'e, pabbalu dare'e engka ulawetta manengka. Tania iya ulaweng ubalu, dare'mi ubalu, ko mabbalu dare'ki sininna engka Quranmu maneng. Hade, tania iya ulaweng welli, dare tomi welli. Coba bayangkan. Magi tu mateppe, magi tu mateppe. Iyaro tu mateppe e, aja na makkada anu harang. Apa engka halala, engka subhat, engka haram. Iyaro to mateppe aja na makkada anu harang, anu subhat, yasengnge subhat de na manessa halala ga yana haram. De nalo malai. Pa magai, kullu lahmin nabata minal harami fannaru aula bih. Sininna juku mompo'e pole ri anu harangnge, ranaka papallolo'na. Ritutu ko mana? Muale ulawengnge. Ranaka. Bettuanna leppa ko tu ko ranaka. Sasakka ko. Bayangkan. Jadi de gaga lo malai. Pabbalu dare de na lo malai, pangelli dare de tu ga malai, moncona baca ya, tania dare ubalu, aga tania ulaweng ubalu dare. Iye tosi pa pangelli tania to iya ulaweng welli dare to welli. Makkara-kara gara-gara de galu malai. Ini ro idi ya. Digette-getteki lo manaki malai aja aja. Pada lo manaki malai. Masya Allah. Tapi to mateppe. Gangkanna mappengadilang. Mappengadilang. Gara-gara de gaga lo malai. Lettu ko pengadilangnge, nala deceng naruntui hakim mateppe to. Hakim teppe to runtui. Aga tu kareba, aga kara-karata. Engke dare mia ubalu, tania ulaweng. Iya makkoto, dare to mia welli tania to ulaweng. Jadi magai, te olo malai. Wih, apa mesti ke perkara makko mallo jadi kalau malai. Benengnge tania hakim mateppe, mani masalah. Nggak pada lagi, nai. Ko cako malai, ya, apa malai. Tapi to mateppe to de. Elo. Benengnge apa bangsana dipaja salam. Ino biasa ya pese-pese ku tanah, tanah sipaleng aja lalo namu pendek, moyer cappu to, moyer mundur ku bola nalaman. Dampa sama-sama. Makkotoni ko idi. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Iya tomi mappakkoe. Jadi, iyaro nangi hakingnge pekko gare carana putuskangngi. Apa koe? Idi pabbalu dare'e engka ga wijatta? Iye engka. Kallolo anak dara? Iye kallolo. Alhamdulillah. Idi pangelli dare'e engka to wijatta? Iye engka to. Kallolo anak dara? Iye anak dara. Wih, manyameng. Ipasialani bawa yala isompa, iye selesai persoalan. Wih, ini cuma. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ih, kessing pagi akorangnge, pekko bicarana wedding na malemma rupa tauwe. Yang selanjutnya, Al-Quran diturunkan untuk mengangkat harkat dan martabat manusia, khususnya kaum wanita. Riolo tangengkana Akorangnge bagaimana wanita, Masya Allah. Degaga kasi angke'na makkunrai pada saat itu, pada zaman sebelum adanya Islam. Namo kapang melo ditele termos, ditambai spidol ceddi, de tu gaga lo. Onro yawana keci'na ro makkunraie. Gangkanna tomatoa-tomatoae pada waktu itu metau ladde, metau ladde jajiang riasengnge anak makkunrai. Pamagai messui peraturangnge. Makkeda uppanna engka anak makkunrai jaji, langsung diunu tuo-tuo. Langsung diunu, Pak, membawa aib naseng. Sekali. Iyanaro kajajiang, assaleng kasi jaji, dilemmesi, kasi jaji dilemme. Termasuk Pangulutta Umar pernah mengalami peristiwa itu. Gangkanna ya Pangulutta Umar biasa, purasi cawa, terrisi, purasi terri cawa. Perhatikan sahabat, napegau Pangulutta Umar ya, purasi terri cawa. Loki makkeda terri de to, itanaiwi. Wahai Umar, aga tu passabareng? Puraki wita terri cawa siki. Oh, ero ko cawa ka wengngerang ya tongkong ku riolo, riolo de napa gaga sellengnge. Magai, biasa ka sompa berhala. Ero berhala kuro webbu'i pole ri rotie. Ko purani webbu berbentuk tau, usompani, mattengnga massompa na malupu ka, uwanre doccilinna puakku. Oi, malupu ka puang, loka manre doccilitta, depo messo, uwanre toi doccilinna suwalie, depo messo, uwanre inge'na. Sappu puakku, tongkota idi, iyana cawa-cawa ya le. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Sementara wettunna terri, nengngerangi, kenapa Islam datang terlambat? Magai peraturan berlaku, uppanna engka anak-anak jaji, makkunrai langsung dikubur hidup-hidup. Langsung dikubur hidup-hidup. Iyanaro Pangulutta Umar radhiyallahu anhu mattengngangngi mallise indo anakna, keluar dari rumah berpesan, narekko jaji anakta ri munri, akko makkunrai aja memeng namupitakka. Tapi okko urane pakessingiwi jagainna. Singkat cerita, jaji anakna takko makkunrai. Yasengnge Indo Umar aja sibawa tu indo'e daripada bapak. De'na lemmu nyawana indo'e, nalo nalemmu tuo-tuoi anakna. Aga napale kajajiang. Maka iyaro anakna ro narekko naurusu'i, napappada uranewe, napabbajui baju-baju orane, nawerengngi accule-culeng, accule-culeng urane, gangkanna pappada lona modele'na urane, ala silalo calalai. Ko orane mabbentu makkunrai calabai. Ekko makkunrai mabbentu orane calalai. Itulah yang terjadi. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Singkat cerita, engka rewe Umar naitai anakna, Masya Allah, to garetta. Magagga meni. Dia menyangka bahwa itu adalah seorang laki-laki. Onro rennunna, kebiasaan orang Arab, kapan dia memiliki putra, maka dia memang mempersiapkan untuk berperang. Natiwini lokka magguru mappana, natiwini lokka magguru makkinyarang. Araja kuasanna Puang Allah Ta'ala, engka napoleiwi ero nana'e, meloi massabbiang hajja. Mau pipis. Pak, pipis. Pipis moko. Ekko anak-anak majabe, bukakkangki. Nabukakkang, tasselengi Umar, mite kejadian, ternyata tania orane makkunrai. Bagaikan mendengarkan petir di tengah siang bolong. Siri pega Umar. Saba alena punggawana Quraisy pada waktu itu, alena piara makkunrai. Na disepakati kapan ada wanita yang lahir dikubur hidup-hidup. Tanpa pikir panjang, gangkanna makke kalebbong. Makke kalebbong Pangulutta Umar. Iyanaro pakara Umar, Masya Allah, iyaro anak-anak makessing, makanja meni. Mattengngang makkae narekko engka kessi ko bajunna bana wi maruta nyamba. Wi banyak pasir di bajunya. Aga tu mepegau abba, mana ka makke kalebbong siki. Aga ripegau. De nulle mette Pangulutta Umar, terrimi siterri-terrinna. Pak mesti to babuana, tapi apa kejadian? Peraturan sudah menghendaki. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikira-kira sitanre nonnangnge ro anakna ro nasuroni nonno, nonnoni. Namanya juga anak taat perintah orang tuanya, nonnoni. Cedde ta cedde nalimpungi, cedde ta cedde abang aga tu. Gangkanna umpamanya uttuna de to mana magaga. Gangkanna poncinna de mana magaga. Lettuni okko aga senna arona, nappani makkutana-kutana, "Abba, loko maga ka, Abba? Meloki maga ka?" Lettu allonna de nengka natte. Pemmulani terri-terri. Iye mani napajai. Nasalai Pangulutta Umar. Jarinna meni, paja meni kedo. Iyanaro pakara ladde narekko ningerrang. Wi, magi na terlambat sellengnge? Kenapa Islam datang terlambat? Sehingga saya mengorbankan anak yang saleha, anak matturu, wi, magello meni, makessing meni. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, inilah Al-Quran datang mengangkat harkat dan martabat manusia, khususnya kita wanita. Bersyukurlah kita wanita adanya Al-Quran. Bersyukurlah wanita adanya Islam. Iyana naperjuangkan Nabitta. Bahkan wettunna melo lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, Nabitta aga narampei paccappa adanna. As-salah, as-salah, as-salah. Al-mar'a, al-mar'a, al-mar'a. Ummati, ummati, ummati. Sempajangnge, jagaiwi sempajangnge. Makkunraie, talitutu laloi makkunraie. Ummati, ummati, ummakku. Magi sempajangnge napasidonrai sibawa makkunraie. Makkunraie napasisompungi sibawa sempajangnge. Magai nasaba sempajangnge allirinna agamae. Sementara makkunraie allirinna kampongnge. Tuanna ada. Narekko meloki solangi seddie kampong, solangi makkunrainna. Naika sebalikna, narekko meloki mita makessing kampongnge, jagai laloi makkunrainna. Talitutui aleta idi ibu-ibu, saudari-saudariku, jagaiwi aleta. Aja na idi solangiwi aleta. Bennengnge kapang Nabitta tuo mopi makkokkoe terri-terri marenni. Riolo purana naperjuangkan, naperjuangkan nakka tuli alena toha lo pakariawa, pakariawa alena. Luar biasa. Taitani keadaan makkokkoe, Masya Allah. Luar biasa ini. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ijagaiwi aleta, ijagaiwi kehormatatta. Idi makkunraie. Ekko loki je makessing makkunrai namo de nadda ustaz e. Yang penting engka eppa urane, eppana urane. Masseddi, makessing makkunraie. Pertama, lato'na. Yang keempat, yang kedua, ambo'na. Yang ketiga, anak buranena. Yang keempat, lakkenna. Narekko kerjasama iya eppa, insyaallah, namo de'na dakwah ustaz e, narekko bergerak mo iya eppa e. Makkeda lato'na iyo, assuno de'na makessing wajummu, ukeppoko. Makkeda toi bapana iya, assuno de'na makessing pakeammu, ukeppako. Makkeda anak buranena iya, assuno de' mupake pakessing pakeammu, wacceccukekko. Makkeda lakkenna, assuno de'na makessing wajummu, utellekko. Kira-kira maga, kira-kira makatang makessingi. Tapi namo mabbusa-busa timunna ustaz e mabbicara, mega narekko de'i gaga onnangi appae. Cappu timue, cappu iya maddunu isie, mettiwi, mettiwi miccue, de' gaga kajajiang. Iyanaro kajajiang. Tungke-tungke esso Juma maccerama ustaz e. Tungke-tungke majelis taklim maccerama ustaz e. Tungke-tungke ramalang maccerama ustaz e. Tapi aga kajajiang? Iya mato. Iya mato, iya mato. Luar biasa. Pede nappa tongeng iya pede, lao pede. Itani manonton iko televisi e. Pede maitta, pede makalelleng modele'na waju. Pero kasina Pak majjasa uranewe engka tosi makkunrai, Masya Allah. Ibalekengngi. Naisseng mi pahang makkeda iyaro uranewe aure'na angkannami posi lettu uttu. Iyana makkunrai seluruh batang kale kecuali muka dan telapak. Telapak tangan terbalik apa? Luar biasa. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasa nitu rampe makkada, wettunna ripammiraja Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ripallira-lirai ri nanaka, iyaro paterriwi Nabitta, egana lise'na ranaka makkunrai. Tania makkunrai wanita, tania wanita perempuan. Magi namega ladde mana perempuan. Tapi aja mota masara, Bu. Taroni mega makkunrai, yang penting tania to idi. Aja to tamacawa idi, Pak. Namoni cedde urane ku idi. Jadi perlu manekki manini. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Aga ro passabareng. Passabarenna iro makkunraie mega ladde tama ranaka. Engka makkada tellu passabareng. Pertama, okko mangajiwi rekke'na, tapi ko maccarita degaga istiqomah. Istiqomah. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Malessi mannoko, nanoko, nanoko aga lakkenna. Nacaritai ja'na bali bolana. Iyana. Yang kedua, nassabari pakeanna. Pakeanna ero makkunrai. Iyanaro. Akorangngi napagguruki berpakaian. Sempajangngi napagguruki berpakaian lima kali sehari semalam. Kapan kita mampu membawa ke dalam kehidupan, maka ladde kita paling necis itu kalau kita belajar dari sholat. Yang ketiga, nassabari, nasaba de' natturu ri lakkainna, de' natturu ri ambo anakna. Tapi ambo anak yang bagaimana? Ambo anak yang taat juga kepada Allah. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro nami bagaimana Al-Quran diturunkan oleh Allah untuk menjadi petunjuk, menjadi pedoman bagi manusia. Tergantung dari manusianya bagaimana mampu mengambil Al-Quran. Nah, iyanaro tau riturungi Al-Quran, orang yang, apa namanya, yang diberikan Al-Quran ataukah manusia yang diberikan Al-Quran bermacam-macam. Di dalam Al-Quran disebutkan sendiri, "Wa minhum zalimun li nafsi." Sebahagian orang yang menerima Al-Quran, dia menganiaya dirinya sendiri. Nagau bawangngi alena. Makkeda akorangnge haram, iya, iya pada napigau. Makkeda hallala natettang manengngi. Makkeda assempajakki, de nalo massempajang. Makkeda mappuasaki, manre tangassoi. Iyena yaseng nagau bawang alena. Pabiasaki makkeda, namo masseddi tauwe de' namelo massekke, de' tona pabangkru Puang Allah Ta'ala. Namo masseddi tau de' nalo suju, de' to naturung pangka'na Puang Allah Ta'ala. Iye merupakan bukti makkeda, assompangetta, adeletta massompa merupakan kezaliman terhadap diri sendiri, nasaba narekko massempajakki untuk deceng ri aleta mato. Tapi, appakkoniro sesanna rupa tauwe. Isuro lo lau, lo rai, disuro lo manorang, lo maniangi. Alena sendiri gau'i alena. Yang kedua, faminhum may yaqtasid. 50-50. Mabbage dua. Ekkonita sisellengnge makessing-kessing mendapatkan keuntungan rame-rame Islam, agama Islam. Narekko umpamanya melo'i menre, wah, mabbicara agama situ, memperjuangkan agama. Mari kita bersama-sama membaca Ayatul Kursi. Sisenna tudang ko kursie, nallupai ayatna. Kan begitu. Jadi, iyepa nalo beragama narekko engka keuntungan, sementara kalau tidak ada, jangan sebut-sebut agama. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, ini adalah merupakan mental orang-orang yang munafik. Gangka. Yang ketiga, wa minhum sabiqun bil khairat. Sesanna pole ri mennanro, ri wettunna natarima akorangnge, sabiqun, pada mabbetta-bettangngi pegau deceng, agi rijellokengngi ri akorangnge napegau'i, agi ripesangkangngi naniniriwi. Inilah orang-orang yang mendapatkan keberuntungan, mendapatkan keberuntungan. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, mudah-mudahan dengan peristiwa peringatan Nuzulul Quran yang kita lakukan pada malam ini, kita bisa menjadi golongan yang ketiga yang disebutkan oleh Al-Quran. Pada engkaki mabbetta-bettang, fastabiqul khairat, berlomba-lomba di dalam kebaikan, termasuk dalam bulan Ramadan ini. Bagaimana kita berusaha memperbanyak kebaikan, baik dari segi ibadah wajib dimantapkan, demikian pula ibadah-ibadah sunat, salat sunat, sedekah-sedekah. Ipamegaiwi ilalenna uleng Ramalang. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Dan mari kita meyakinkan bahwa bulan Ramadan ini adalah merupakan bulan Ramadan yang terakhir bagi saya. Itanang ilalenna atitta. Apa de'tu dijamingi makkadai ratte mopa uleng Ramalang pemengnge. Itu namega tau mabbonga-bonga, i mega mo uleng Ramalang. Uleng Ramalangnge taungnge uleng Ramalang, tau pemeng, tau pemenna uleng Ramalang to. Pertanyaanna, aja na makkeda uleng Ramalang, yulle mopa, yulle moga yakin moki ga iratte matu malleppe tau? Iratte yulle moga. Sahaba'na Nabitta aja na makkeda malleppe, narekko minungngi. Bismillahirrahmanirrahim. Ekko minung sahaba'na Nabitta, de najaming alena nulle palisui kacia konrona. Maga teppe'na ero sahabat. Nasaba dua tu pangaja. Surona Allah Ta'ala itani sahabat, Nabitta ko sahaba'na. Narekko de'ni gaga surona Allah Ta'ala, pekkogani carana, kegani lo mala petunjuk, kegani lo makkutana, dua. Pangaja iya engkae mabbicara, iyanaritu Akorangnge, pangaja yang kedua mammekko, iyanaritu amatengnge. Jadikan Al-Quran, baca Al-Quran, kemudian pangaja iya mammekko bawa di sana-sana tappengkai amatengnge. Narekko tuli yangngerang amatengnge, insya Allah, de to malemma ipakawini pili, de na sembarang ripegau, de na aga senna yulle pegau parenta ini ri pappesangka. Jadi jadikan Ramadan ini Ramadan yang terakhir bagi kita. Cedde meni bawang, 17 berarti 13. Pakkeguna lalo sibawa madeceng iye. Tingkatkan amalan kita, tingkatkan ibadah kita. Ala upa narekko iratte moi Ramalang pemenna. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro, Kita simpulkan bahwa Al-Quran diturunkan sebagai pedoman. Nigi-nigi tau male Akorangnge menjadi pedoman, insya Allah napimpingi matu mettama ilalenna ranaka, ilalenna suruga. Narekko napancaji Akorang imam, ekko imam berarti makacue. Agi-agi napau Akorangnge napegau'i, agi-agi nappesangkang Akorangnge natettangi, insya Allah Akorangnge natiwiki nantaraki mettama ilalenna surugana Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko ipancaji makmungi Akorangnge, idi lo steli Akorangnge, tegi-tegi malemma iyaro ipegau. Ekko makkeda Akorangnge aga senna e sesuai dengan kemauan kita, anu harang matu isapparengngi ayat, maka kita akan didorong masuk ke dalam neraka. Mamuare mabbarakka lao ri idi maneng. Narekko engka cocokna pole koi Puang Allah Ta'ala, narekko engka salana pole koi iya sebagai manusia biasa yang tak luput dari kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.